Канмалли кунсенче пин-пин ҫын кӳлемӗш хӗррине уҫӑлма тухрӗ. Утакансен кунне 1991 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ҫулсерен 150 ытла ҫӗршывра юпа уйӑхӗнчи пӗрремӗш шӑматкун палӑртнӑ вырӑна утма тухаҫҫӗ. Вӑтамран акцие 12 миллион ҫын хутшӑнать. 2014 ҫултанпа спорт уявне пирӗн патра та ирттерме пуҫларӗҫ. Вӑл Шупашкарта Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум вӑхӑтӗнче старт илчӗ. Спортпа туслӑ, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан ҫӗр-ҫӗр ҫын ирхи 10 сехет тӗлне кӳлемӗш хӗррине пуҫтарӑнчӗ. Вӑл шутра паллӑ спортсменсем, шкул ачисемпе студентсем, хулари предприяти-организаци ӗҫченӗсем, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем. Утни сывлӑхшӑн усӑллӑ теҫҫӗ вӗсем. Тухтӑрсем те кунне темиҫе ҫухрӑм утма хушаҫҫӗ. Уҫӑлса ҫӳрени сывлӑха ҫирӗплетнипе танах кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклеме пулӑшать. Пурте савӑнӑҫлӑ, чӗрисем пуринте вӗри. Утма пуҫличчен пӗр кӑмӑл-туйӑмччӗ ҫынсен. Халь пӑхсассӑн урӑхла кӑмӑл-туйӑмсем, нумайтарах кулӑ, пурне те юратас килет. Питӗ вӑйлӑ ҫынсем, питӗ пултаруллӑ ҫынсем. Вӑйлӑ, пултаруллӑ ҫынсем яланах йывӑрлӑхсене ҫӗнтереҫҫӗ. Вӗсен ҫемйинче те юрату пур, килӗшӳ пур. Вӗсем туслӑ пурӑнаҫҫӗ кӳршӗсемпе те. Паян чӑнах та питӗ пысӑк уяв. Тӗнче чемпионки, Олимп чемпионкисемпе юнашар пуҫлага ҫамрӑк спортсменсем юнашар утрӗҫ. Вӗсем питӗ пысӑк, питӗ савӑнӑҫлӑ, вӗсен куҫӗсем йӑлкӑшаҫҫӗ. Утӑпа 5-6 ҫул заниматься тӑратӑп. Паянхи уяв питӗ хаваслӑ, савӑнӑҫлӑ. Пӗтӗм халӑх кулать. Юрласа утнӑ пекех туйӑнчӗ паян. Чун ҫӗкленет. Татах та нумай пурӑнас килет. Ҫавӑн пекех утни спортӑн чи меллӗ тӗсӗсенчен пӗри шутланать. Кунта хаклӑ тум та, ятарлӑ вырӑн та кирлӗ мар. Кӑмӑл пурри ҫителӗклӗ. Пӗтӗм тӗнчипе вара пӗр чӑмӑра пухӑнса ҫакӑн пек спорт уявӗ ирттерни сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма хавхалантарнипе танах ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума та, малалла ӑнтӑлма та ҫунат хушать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов.